J'ai même pas eu le temps. Enfin. Pas les lumières. C'était pour prévenir de patienter. Ouais. Voilà, c'est terminé. C'est le final. Viens avec la bouche, je te prends. Non? Le spectacle est terminé. Je suis plus à la mairie. Pas de musique.
Et lui, il y a le feu. Regarde.
maman. Ah ouais, punaise. Ah ouais, ça a bien pris, hein.